An·chingisa aganenga anga, juta janggi janggi aganjok. Voice-ko dingtang dake knaengnaba donga. 10 meter-rang ong·e chel·e re·bajok. ओए! वीडियो शुरू होने से पहले सब्सक्राइब का बटन दबा देना, ताकि आप लोग हर वीडियो की नोटिफिकेशन पा पाएं। शुक्रिया। ओए, वीडियो शुरू कर दे। Hello, ripengrang, rimchaksoa apalsa iani gitalgipa ge·gipin video-na. Ripengrang, da·alni video-ba vlog video ong·ja, indiba anga baganon re·baa, na·simang baganrangko nikatenggen. Indiba da·alni video-de miksongbate mic review ka·ani ong·enga. Anga je mic-kon jagittamna skang online ka·e donachim, ia mic-ko anga da·alo na·simangna review ka·e mesokatna gita namnikenga. Ripengrang, na·simang video-ko bon·e niangbo. Aro ia mic-ni bimung ong·aha K8 wireless mic ong·a. Aro iako ra·e dona indin ong·aha. Indakgimin ripengrang, da·alo iako anga search ka·enbana iani process-rangko ma·siaha. Iano echo mode donga aro noise cancellation donga inemina anga ma·sijachim. Indiba da·ode anga ma·sia, unigimin anga da·alo na·simangna iako review ka·e ra·baenga aro iako mic test ka·e mesokna gita namnikenga. Gimin da·alo ia balugipa jagaona re·baaha. Iano namen ka·sina balwa aro salrangba namenga da·alde. Indakgimin anga joljol dake na·simangna mesokangna. Ne. O ripengrang, ian ong·achim mic-de, indakgimin iako nibo. Indakgimin ian ong·achim mic, indakgimin anga iakode unboxing ka·ede mesokataijawaha. Maina already unboxing ka·man·jok, unigimin da·ode anga directly iako use ka·esa mesokataigenok, na·simang joljol niangbo. Aro iako maidake use ka·na gita nanga, maidake connect ka·na gita nanga, iako easy an·ching use ka·na gita man·a. Nang·ni mobile setting-o re·enbana na·a OTG on ka·enbana, aro directly nang·ni phone camera-chi iako use ka·na gita man·a. Indakgimin mamung iano third party application-rangko nangja, open camera-koba nangja, anga da·o OnePlus-ko jakkalenga. Iano directly main camera-on support ka·enga, na·songba indaken use ka·na gita man·aigen. Indiba Type C nanggen, angni ia Type C ong·a, indakgimin mobile-ba Type C, indakgimin directly connect ong·aia. Da·ode an·ching joljol dakemina connect ka·na. Da·o anga mic tikkuja, ia ro·ongaba ro·ongkatkuja, indakgimin anga mic connect ka·kuja. Da·o anga mic connect ka·enbana na·simangna mesokatgen, maidake knaa. Aro namo namja na·song an·tangtangan discuss ka·e nibo. So, ripengrang, da·ode anga mic-ko on ka·atjok, indakgimin na·simangna anga mesokatenga. Iano green light ching·engenok, green light. Indakgimin da·o green light ching·jok, aro ia mic-ara connect ong·aha. Indakgimin da·o anga iani distance-ko na·simangna re·e mesokatgen. Iara baita chel·aona kingking iara sala. Ripengrang, da·ode anga mangba mode on ka·kuja, indakgimin anga mic-ko on ka·jok, aro baluaba rakenga, indakgimin mikkaba dim·engjok, indakgimin anga chel·aona re·e mesokatgen, baita chel·aona kingking iara sala. Anga ia chibikna bagan chibikna napange mesokatgen, ne ripengrang. Anga chel·aona re·enga. Nibo, anga 5 meter-rangona chel·e re·bajok, haida camera nikam nikachengma anga 5 meter-de chel·e re·baaha, indakgimin aro re·angkuna anga. Da·ode anga ia 10 meter-rang ong·e chel·e re·bajok. Da·ode 10 meter-ona chel·e re·bae salama salja haida na·song knaenggen. Ia connect ong·en dongenga, indakgimin anga 10 meter chel·aona re·bajok. Indakgimin da·o iani voice-ko na·simang knama knajengama, na·simang comment ka·e aganatbo, indakgimin da·o anga re·angrikenga ja·pangona, indita chel·aonde re·angna gita jaga dongja maina cha bipang dongani gimino. Man·deka unigimin anga da·ode re·bataiaha, ia anga chel·aon dongenga. Da·oba meter 2-de chel·ao donga. Ne, da·ode anga iani mode-rangko mesokatgen, mai mai mode donga, ne ripengrang. Ripengrang, da·ode na·simangna anga chel·akode distance-kode re·e mesokatjok, indakgimin da·o anga iani mode-ko anga mesokatgen, iano ge·gittam mode donga, ge·sara echo, indakgimin ge·sara noise cancellation. Da·ode anga mamungba mode on ka·kuja, ian bye bye dongenga, indakgimin anga iako color-oba tikkuja, ianoba tikkuja, color, mane iano tikkuja, indakgimin anga jakon ra·e na·simangna record ka·e mesokatenga. Anga chel·aon dongemina da·oba record ka·enga, jakon sokman·ja nibo. Indakpile srange knaa iara, ka·sinisa aganenga anga, juta janggi janggi aganjaenga ne ripengrang, ka·sine aganenga. Da·ode anga iani mode-ko on ka·na, ia switch button-ko continue changgni click ka·na gita nanga, ne, continue dake changgni click ka·na gita nanga, da·o ka·atenga. Anga changgni dake da·o click ka·atjok, haida angni voice-ko dingtang dake knaengnaba donga, indakgimin anga da·o changgni click ka·atan ja·mano haida echo-ko knanaba donga, indakgimin anga da·o mamba edit sedit ka·ja, ia da·o anga balua baganon dongenga, indakgimin da·o haida echo-rangko knaengnaba donga, mo. Iara echo mode, indakgimin aro ge·sa mode donga, anga iako on ka·atenga. Aro batai anga changgni click ka·jok, da·ode haida dingtang dake knaengnaba donga, maina changgnigipa, changgittamgipa mode-o anga on ka·aha, indakgimin iara noise cancellation-na namama namjama, na·simang name ka·e knabo, anga da·o jrip donge mesokatgen, baluenga. Iara da·o baluenga, indakgimin na·simang ianon rim·a man·gen, ne, ripengrang. Indigimnade ripengrang, iani mood-kora mesokja, gimikkon mesokja, indigimnade do·ose na·simangsa iako choice ka·bijok, namama namja ne ripengrang. Dode na·simangni choice ka·anisajok, iako ra·on nambatgenma, ma gipinko ra·on nambatgen, na·simang choice ka·e aganataibo ne ripengrang. Anga change ka·rue aganatenga ia mic-ko ne. Ia switch button-ko click ka·enba anga change ka·e aganatenga. So, ripengrang, da·alni video-de ianchim mic review ka·ani, indigimnade na·simang knaenbana, ma·sienbana na·simang buy ka·bo, ra·bo, indigimnade ia namate nambatako na·simang nanggenchim ong·ode, na·simang Grenaro company-ni mic-ko ra·na gita man·gen. Grenaro mic-ara namen nambata, ia nambaten, iara dam komni gimin kamba kom ka·a. Indigimnade indiba bang·batan name kam ka·ako nikna gita man·a, indiba indegin noise cancellation ba indegin public area-o bajal antirango record ka·na gita indita namja, iara srange knaja, uni gimin Grenaro mic-ko ra·an nambata angni motede, indegin na·simangni skasa. Jodi na·simang under 500-o jodi ra·na sikenchim ong·ode ia mic-an best, ia 500-ni under-o man·aia ia mic-ko, indigimnade ia wireless mic ong·a, namen altua, indigimnade na·simang iano dingtang dake sing·ani news channel iarangkoba kulina gita man·a, ba sakgipinko sing·ani video-rang, indaginade, hello, haida angko nikchenggen, angara batchi re·angaha. Ia, indita chel·on donge aganenga. So, da·alni video-kode ianon bon·rikenok, grongtaigenok next video. Tata and bye bye.